nevesi ndihlabile ke mna baza kuyihlinza bona bayihlahlele kule vesi xa ndizayohlala phansi torhwana ndicela abahlabeli babeke umnwe kweli culo xa ndiyohlala phansi mna bezawuphakamisa uSister George babeke umno kwela culo ngamakhulu 225 u225 sibeke umno phayana xa ndiyohlala phansi esenyuka uSister George akathi vandla xana ndisehla bakhonzi nizawunyusa uSister George ngalo nizawunyusa uSister George ngalo silapha ke kulomhlaba wakwaSamari ngokwale vesi eyibekwe apha namhlanje simi kule ndawo nje kungexesha lembalela eyathatha iminyaka emithathu imbalela eyachazwayo uEliya eyichaza uEliya lembalela iza kwehla emveni kokuba abantwana bakwaSirayeli emkile elufefeni lukaThixo bhuti belahlekisiwe zizinto zelizwe lakwaSirayeli ngoba abantu kuthi kusawufika izinto ezintsha kube lula into kokuba ngabana mabalukuhleke balandele izinto ezintsha abadibana nazo zigildazi zalapha eFalse Bay kuyilembalela kulomhlaba wamaSirayeli ngenxa yento yokokuba ukuba sawuqaphela ngokwale vesi kukho abantu abalinganiswa abachazwayo kule vesi zigildazi owokuqala ochazwayo apha onguEliya kukho uAhabi kukho uJezebele kuze kubekho noObadiya abantu abakhankanywe ngamagama ngokwale vesi uEliya ungumprofeti wakwaSirayeli uAhabi uyikumkani yalapha kwaSirayeli uAhabi unenkosikazi yakhe uJezebele uAhabi inkosikazi yakhe uJezebele inkosikazi yakhe yayikhohlakele kakhulu inkosikazi kaAhabi yayikhohlakele kakhulu eyayinguJezebele sisenokuyilindela ke brother Manxiweni into yokokuba umuntu othathwe kolunye uhlanga usenokungabakhathaleli abantu ohlanga afika kulo umuntu othathwe kolunye uhlanga ngoba sidibana apha kunye noJezebele ofika kumhlaba wabantu ababekhonza uThixo wathe kufikeni kwakhe kulomhlaba wakwaSamari wafika yena wazokuintroduce izithiko zoBahali ezintroduce kumyeni wakhe uAhabi uJezebele ngokwale vesi okanye ngokwale chapter esifunde kuye namhlanje ungena kolohlobo kule vesi uJezebele uJezebele inzalelwane yomhlaba waseSidoni
uJezebeli enye into awayenzayo brother Mborambi awafika wayenza kulo mhlaba wakwaSamari uJezebeli wafika wainfluencer inkosi umyeni wakhe ukuba makwakhiwe itempile yamabhahali isakhiwa kumhlaba wakwaSirayeli kubantu bakaThixo. Makabonge uThixo apha uJezebeli uyilo character njalo athi kwizinto awayezenza kuzovela le character kaObadiya. uObadiya wayeligosa lasendlini kaAhabi enguligosa lasendlini kaAhabi ejonge izinto ezenzeka apha endlini kaAhabi. Ndizawusondela ngqongo kule vesi sawugqiba nihlale phansi ndenzela into yokokuba ningayibambi kude bazalwane, niyibambe seyilapha kufutshane kule ndawo uVice athe masithethe kuyo. uObadiya uhleli kunye naba bantu kwakumkani uAhabi. uObadiya ungumntu okhonza uThixo ophilayo, kodwa apho ahleli khona kukhonzwa izithixo zakwaBhahali. Nanso into eyenzekileyo. Athi ke kuloo meko yezo zinto zazisenzeka kulo mhlaba wakwaSamari, Vice wafikelela kwinto ethi uEliya ngenxa yento yokuba emazi ukuba uThixo bamqumbisile, wathi kuzawufika imbalela eza kuhlala iminyaka inemithathu besokola abantwana bakwaSirayeli, ngoba nabo bavele balandela uAhabi kunye nenkosikazi yakhe. Ukuba sizawukhumbula bakhonzi, uJezebeli ngulowa kaloku wathatha isidiwa influencer okanye wathetha ubuxoki ngoNabhothi kuba efuna ukuba umyeni wakhe makaxuthe isidiliya sikaNabhothi. Ngumntu okhahlakeleyo njalo uJezebeli. Wayenza nangoku elo yena uJezebeli sathathwa isidiliya sikaNabhothi, wasithatha uAhabi wasithathela kuye isidiliya sikaNabhothi. Sidibana nabo bantu banjalo ngokwale vesi esithetha ngayo namhlanje apha. Le ndawo ke esithetha kuyo ngwakale ndawo xa ndisondela ngqongo kufika ilizwi likaThixo, ngoba zininzi into ezenzekileyo apha. Enye into awayenzayo uObadiya wathi ngexesha lokokuba uJezebeli kunye nomyeni wakhe babebulala abaprofeti bakaThixo, into awayenzayo uObadiya wenza icebo lokokuba ngabana makathathe 100 labaprofeti bakaThixo wayokubafihla kwi-caves. Wathi ngexesha elapha kwakumkani, athi ngexesha lifumanayo amane ethatha isonka kunye namanzi ahambe ayokubanika ukuze babe nento yokutya, ngoba yena ukhonza uThixo ophilayo. Akazi into yokokuba ngabana ukhona uEliya oseza kuvela azokubabuyisela emithethweni kaThixo. Makabonge uThixo. Obafihla emiqolombeni uObadiya wamane ebaphathela ukutya, ebaphathela amanzi. Kuthi ke ngoku emveni kweminyaka zigildazi abantu bakwaSirayeli behlele kwimbalela, kunzima, kubuhlungu, bephila kabuhlungu kumhlaba wakwaSamari. Abantu kuvela ilizwi ngokwale vesi esithetha ngayo brother Mbolambi kuEliya
uthi uEliya uthi uThixo kuEliya makahambe aye kuAhabi ngoba izinto zekumkani kufuneka izinto ukuze zihambe kakuhle kufuneka uyodibana nokumkani. Sikhumbule ke Zigildazi into yokokuba uEliya naye wayesabile okanye ebalekile ngoba uyamazi uzibonile izinto ezenzekileyo nezinto ezenziwe nguEliya kunye nenkosikazi yakhe. Wasuka kwindawo uEliya kodwa ngoku uThixo uthi makabuyele kwaba bantu abaziyo into yokokuba bangabantu abakhohlakeleyo ayokudibana nabo ngoba uThixo ufuna uphula okanye ufuna uqhawula le chain yelentuka yembalela kubantwana bakaSamari. Ufuna iphele, ufuna uphelisa imbalela uThixo kubantwana bakwaSamari. Kule ndawo ke ebesifunda kuyo uthi uEliya okanye uthi xana kuphuma ngenxa yembalela apha endlini kaAhabi mzalwane uManxiweni, athi uAhabi kuObhadiya, masiphume mzalwane wam sithi sa kulo mhlaba wakwaSirayeli, wena uza kuphuma ngelinye icala nam ndizawuphuma ngelinye icala. Eyona nto Zigildazi abayihambelayo abanangxaki nabantu abasokolayo bakwaSamari abahlele kwisomiso okanye kwimbalela. Eyona nto aconcern ngayo Manxiweni yinto yokokuba ngabana uthi masihambe siyowukhangela umhlaba kunye namanzi ukuze sizokwazi ukondla amahashi kunye needonki zethu sizokwazi ukusela ngoba yena akanaxesha labantu. Eyona nto ayihoyileyo yinto yokokuba ngabana engukumkani amahashi wakhe kunye needonki zakhe kunye neemeli zakhe zokulwa zingafi. Akanaxesha labantu, ayihoyanga into edibene nabantu. Kulapho ke ngoku uThixo ayibonileyo le nto yokokuba ngabana bathe sa wathi kuEliya, hamba uye kwaAhabi. Uthi ke ngoku uEliya ndiliqhawulile mngxongo ibali apha endleleni umntu adibana naye kuqala udibana noObhadiya athi kuye ufuna ukudibana kunye noAhabi. Uthi kuye hamba uyomxelela uAhabi uba ndifuna udibana naye. Athi ngenxa yokoyika uObhadiya ngoba ngamanye amaxesha izinto esizishiye ngemva zisibangela uba soyika ukubuya ngemva ngoba uyazazi izinto zenzileyo. Sikhumbule kaloku Zigildazi into ayenzileyo uObhadiya zizinto ezazingxamnye nemithetho kaAhabi kunye noJezebheli. Ngoku kuthiwa makabuyele umva ayokuchaza ngomuntu amaziyo onguEliya ukuba ngabana kunovakala uba yena ebedibene kunye noEliya angabulawa kunye noEliya ngulo kumkani ukhohlakeleyo. Ahambe ke uObhadiya ayodibana naye. Athi kuye xa ethetha Zigildazi xa ethetha naye athi masihambe siyodibana phezulu entabeni yeKamele. Badibana apho ke mbongo wena mngxongo phezu kwentaba yeKamele. Aba bazalwane andifuni ke vice ukwenza into ende ndizohlala phantsi torhwana andizuchaza into eyenzekileyo phezu kwentaba yeKamele kodwa ikhona into eyenzekileyo ngoba uThixo Zigildazi xa efuna ukuzibonakalisa kuthi uThixo wenza imimangaliso. uThixo ndishwangathele mngxongo into ayenzileyo. Bathe xa befika phezulu wathi xa ebem-invite wathi ndicela uze kunye nazo
ezizithixo kanye abathixo bakaBhahali ukuze ndizodibana nabo entabeni. Xa bedibana brother Manxiweni entabeni, uthi ke ngoku uEliya kubo, masenzeni idini elenyukayo. Uthi sizawuthatha iinkunzi ezimbini zenkomo, uthi nizawuthatha eyenu nam ndizawuthatha enye elandelayo, benze isibingelelo ukuze benze idini elenyukayo. Kodwa eyona nto azibonakalisa kuyo uThixo kule meko zigildazi yinto yokokuba bathena ngeli xesha izithixo zakaBhahali sele zibekile inyama yenkunzi yenkomo, sele zizibekile inkuni. Wathi uEliya, bizani kuThixo wenu, bambiza uThixo wabo. Wathi xa bembiza kwisihlandlo sesithathu, wathi kusenokwenzeka uba ulele, kusenokwenzeka into yokokuba akanivi uThixo wenu, bizani kuThixo wenu. Ngoba ngabana wayesazi ukuba ngabana unoThixo ophilayo yena. Bona bakhonza izithixo zakwaBhahali. Uza kwenza ummangaliso phezu kwentaba yeKamele uEliya kule meko esizibona sikuyo ngale mini yanamhlanje. Bathi xana begqibile zigildazi bebona into yokokuba kade aphendula uThixo wabo, bakhupha amakrele wabo, bazityakatya umzimba ngoba besiva kabuhlungu ngoba uThixo wabo akabeva okanye izithixo zabo azibeva. Wenza le nto ke uEliya, wathi kubo, ndicela ke ngoku senzeni esinye isibingelelo. Wathi nibeke inkuni, wathi ningagqibeli nje ingokubeka inkuni, nigalela amanzi. Ngoba eyona nto wayethe mayenziwe, wayethe ukuprove uba ngabana banoThixo kuzawubonakala ngomlilo oza kusuka phezulu okanye ngokuvutha komlilo apha kwesi sibingelelo babesenza aba bazalwane. Wathi ke ngoku xana yena egqibile, wathi ningapheleli ekubeni nibeke zona, nithi kwizinto zonke nigalele amanzi amatyela amaninzi ukuze kuzokada into yokokuba ngabana yena unoThixo ophilayo zigildazi zalapha eFalse Bay. Uthi ke emveni kwaloo nto leyo, uthi uthe esawuthandaza wabiza uThixo wakhe uEliya, wambiza wathandaza kuThixo sithi, Yehova Thixo ndive. Wamva uThixo ngoba eyona nto esifuna ukohlulelwa yona apho ngokwale vesi ngamandla kaThixo ngaphezu kwezinto zonke. Ngoba bakhona abantu abakhonza izithixo, izinto ezingaphiliyo. Bakhona abantu abakhonza uThixo. Uthe sakumbiza owakuThixo kwehla umlilo phezulu, wazitshisa zonke isibingelelo kunye namatye kwangathi bengakhange kube manzi uThixo. Ngoba uThixo unguThixo nemimangaliso. uThixo wenza ezo zinto zabantu bejongile. uThixo wenza ezo zinto uEliya kule vesi esithetha ngayo apha namhlanje. Uthi ke ngoku emveni koko wathi kuye kokwale vesi, emveni bayenzekile le nto, wamshiya uEliya, washiya uAhabi. Wahamba wanyukela entabeni, wahamba wayokuthandaza. Wahamba uThixo, wahamba wayokuthandaza uEliya entabeni. Uthe ke uEliya ethandaza amatyela amaninzi uEliya, kwavakala ngesihlandlo sesixhenxe kwathi ngelesixhenxe uEliya enyuke kunye nomnye wabazalwane bakhe. Wathi ngoba nje ethandaza, wathi kulo mzalwane ngoba nje yena ethandaza, wamane emcele sithi, hamba unyukele ngasentla uyojonga ngakwicala langaselwandle ukuba kukho nto yenzekayo na. Waphinda wabuya lo mzalwane sithi, akukho nto ndiyibonayo. Wabuya wathi, phinda uye uyokujonga.
wamane esenyuka lo mzalwane esiyokujonga afike kungekho nto kuzothi ke kwa ngesesixhenxe yathi le mzalwane wakhe ndibona ilifu elingangesandla somntu liphuma elwandle andizungena mbongo wena mngqongo kuloo ndawo kodwa eyona nto ebalulekileyo yinto yokokuba ngabana uEliya apha ubonakalise indlela yokuzingisa ekuthandazeni athi ngeli xesha emazi uThixo athi uThixo ade ngathi uThixo kamva kodwa apha uzingisile uEliya apha emane ethandaza uThixo emane ethandaza uEliya apha esithi kuye Thixo ndive ngoba uThixo unguThixo abavayo abantu bakhe eyona nto ezama ukusivezela yona le vesi ndizohlala phansi torhwana into yokokuba zikentazi uthi uThixo masizingise apha ekuthandazeni enye indoda yakwaThixo brother Manxiweni yathi ineqhenqa wathi uThixo lomzalwane xa embonisa uba makahambe aye kuElisha wathi uElisha xa ethetha nayo le ndoda wathi hamba uye kumlambo iJordani uthi xa ufika kumlambo iJordani ufike untywile izihlandlo ezisixhenxe inayo ke mhlawumbi bazalwane into eyisimbolizayo ngokwakwaKristu umngqongo wathi lo mzalwane ngoku esiya waya ekhalaza wathi ibikhona nje imilambo emikhulu elapha kwelizwe lakokwethu kutheni uzawuthi undithumele eJordani kanti eyona nto uThixo afuna yenze ufuna ukumbona ephezista apha eku-expecteni ukuba uThixo uza kumkhulula kule meko akuyo kweli qhenqe wathi esakuntywila kulo mlambo waseJordani wantywila kwade kwasixhenxe wathi esawuphuma lasuka iqhenqe kuye ngoba uThixo unguThixo njalo ukuba ngabana sithe sahlala kuye uThixo akasoze asiyekele kwathi ke ngesesixhenxe yathi ndibona ilifana elingangesandla somntu siphuma elwandle ndicela ke torhwana zikildazi ndingakhange nditye yonke into siphakamise uSister George ngale vesi ka225